asapso thanam lang chu kethan tang alam aphuthak kepeklar thuji aphan ongdung atum kemanghu dochetlo. Pima Karbi atum ke China pensi kevang pu labangso alam aphuthak kemanghu dam lapu helo. Je monit keplang konat penlo, monit akhei an konat pensi kevanglo. Pirthe along monit akhei do langlo neli, theklonglo je 700 BC China le dam-etlo, 600 BC China along do pu world map along ta klang-etlo Israel atum. Lapen haladak pen nangchirui tahailo, mate direct hala Armenia along alongri pen Karbi atum kevang ke, aphi lapu Pakistan nanglutlo, Pakistan along ke Karbi Reserve Forest pu ke Pakistan along ta do, lapen Nepal pen damthusi Kathmandu bethe Karbi alongri angthek dolo, lapen hala Kashmir along Bomir pu anglong pensi Kashmir pu amen chelonglo, Kashmir pen lutthusi Punjab kelut ahut Karbi Koch Takli pu Karbi amen hadak ta dodamlo, lapen Punjab pen damthusi Himachal Pradesh along ta Dumrali, Moring, Morong pu lahai alongri hadak ta dokoklo, Himachal Pradesh along ta, hadak pen damthusi Bihar, UP ta haladak ta Dumrali district pu ke-ir do, Karbi Dongol, Karbi Masjid pu ke-ir do. Lasi hala Bihar, UP pen lutthu choksi ha Bangladesh anta le damroklo. Seta Karbi atum hala bangso ajuk ko-an apor ahutsi kevanglo pulo, la research team atum kepu ke 500 BC si Israel ke India nangle-etlo pu. 500 BC ahut nangle-etlo pulo tangte Karbi atum ke Ramayan pen cheraploklo. Ramayan along ilitum theklongji Ram pu amen konatsi kedolo pulote lake Karbi atum along aphusar atum amenlo Ram ke. Lake Aryan atum amen kali. Non Aryan atum ke netum amen pu-i mene, seta Aryan pen Israel kachingvui dokoklo la 500 BC ahut ke. Lasi pirthe ke lason dhormo khei kachingvui aphurkimo langdamlo pulote assimilation of culture pu do. Mane lam lapen jutang kachingvui do. Labangso kachingvui ke Israel ajutang de assimilated to mane Aryan. Hala Aryan atum along chingvuidundetlo. Akhei amen, akhei ta chingvuidunlo, ajutang ta chingvuidunlo, alam ta chingvuilo. Lasi non Brahmin akhei atum sekarkli ke, Agni Yajna pu me keprin si sekarkli, Israel atum ta me keprin si sekarkli, lapen Israel atum arnam ke inutvet pusi pu, Hindu atum ta arnam inutvet pusi pu. Porom Brahmo pu hala helo. Arnam kethenneilo, lake thithe, lake kangtangneilo, la helo pinchong recholo, la helo, arnam inutvetlo pu. Hindu atum ta pu. De Hindu atum 33 koti devota pu kosonsi pulo. Lasi arnam, kosonsi Hindu atum along arnam inutvet pu alam kevang ma, kosonsi arnam si pinchong recho pu kepu ma, lapen kosonsi Brahmin akhei ke sekarkli akheilo pu kepu ma. Labangso alam ilitum ta la Israel akhei pen hala Aryan atum kachingvui ahut Karbi atum ta Bamon pu atemo haihui dokoklo. Bamon pu ningme, Bamon pu hala Sambe pu apo apai ke Bamon pu atemo pulo, lapen ako Sing Bamon Sarpo pulo. Karbi atum atemo along ta Bamon pu pu amen kosonsi kirlongpo pulo, Karbi atum along ke Bamon ave. Neta hala Brahmin ke lake Brahma pu arnam aphansi latum ke Sanskrit pen kipudam. Brahma pu ke arnam lo. Lasi Brahma, Porom Brahma pu ke arnam inutvet pulo. Lasi hala Hindu atum abang ke four great sentence do, mane lam thephli do, lake four great sentence English pen ke. Thephli alam, lam kethe thephli do, lake isi abang ke nang ta arnam, ne ta arnam, hala ta arnam pulo, la thethom abang ke lake meng methan, thengpi thengphrang, monit don arnam lo pusi pudetlo. Bonta ithe abang ke kali, arnam aphan kachini akjan hala arnam lo pu. Lake Israel atum aniyom lo, Israel atum kepu ke lam helo arnam. Lasi lapensi kachinglitlo. Lasi kachingvui pulo lake, mane assimilation of culture pu. Jutang kachingvui, lam kachingvui, lam helo culture pu, lam helo jutang lo. Lapen every movement of the soul is culture, mane monit aot angdur helo jutang lo. Te monit pu humanist pu ta jutang pusi pu Latin alam ke history along tok do. Humanist mane culture. Lasi monit aot angdur lake jutang pudetlo. Every movement of the soul is culture. Te monit alam helo jutang lo. Lasi lam lapen jutang kachingvui dokoklo. Lasi non Karbi alam neli ke research atum pen kelong ke Hebrew alam pen Karbi alam along kevang dopik. Monit amen kechir ta Hebrew amen dopik. Lapen lam ta Hebrew amen kevang dopik. Elam, ehut, esek, ethan, mane eber, elam, ethan pu lahai ke, isi, iru pu lahai an ke Hebrew alam isi, Hebrew amen isi. Jo lapuson dopik the 200 bak do neli ke, kiri dam ta kelong ta, so selang an ta. Jo lapusonsi Hebrew a-Bible nam, a-dictionary namlok ra nanglitum puruhi tha. Hala Karbi ke i Tibeto-Burman alam pensi kechinglitpo, hala pen ta chinglitlo tema, seta Hebrew alam pen menang kechinglit doji. Lasi Karbi atum hala Ramayan temu ta, kosonsi Ram pu amen kedokok ma pulote, ilitum aphusar amen lo Ram ke. Ram ke ilitum Karbi aphusar amen si manthudetji. Lapuson an do. Lasi hako ahut Aryan pen Israel kachingvui labangso pensi ilitum langdamlo pulo tangte, hala 500 BC ahut pensi Karbi atum do-etlo India along ke. Lasi Karbi atum ke khei barim binong lo, North East ke Mikir Karbi pu atum helo kevang chenglo. North East ahavar nangkedo chenglo pu ilitum pudam un. Bangladesh pen Tibet asot dak ke, Karbi Mikir atumsi kedolo, latum 95% do 300 years aphrang ke pu non ta belek akhei atum Kuki inut Reverend si neliphan nangthanlang. Nangtum ke 300 years aphrang ke, 95% pu. Lapen ako, ili study damlo, ilitum Karbi atum recho kecho, ilitum ke ron aso kali, ilitum ron chedande, ilitum ke kangsamjin akhei. Seta lapu-an ta ilitum along nokbe do, nokbe dopik pen ajoksi ilitum akhei kerai cherai komji Arnam ahirjume thepik ajoksi ilitum aphan ke Arnam ingsamjin pen nangpedo longlo. Komat ahirjume bang pulote ilitum along bangkethom Arnam do, Pothi Kangtang, lapen ke, Hemphu Langmingpo, lapen ke Pothi Ningri, mate Kharyong Angthir. La bangkethom Arnam itum along dosi, la Musira kehir along haihui anta, ilitum la, Sambipo Timo along kosonsi pap kangsai ha Chomarong ke, lahai atimo anta chinidet ma. Lapen hala Cheleng athepai le Thero cheplang-et pu lahai anta nanglitum munthi pemetha. Thero kecheplang ke, monit atum abang arpum ke thilot aphi Thero cheplang ple. Akhar jongsi Thero kecheplanglo. Lasi monit kethi puta akhar jongsi kethilo. Kopi apotlo kethi ke pulo nanglitum munthi dam parsik tha. Je Karbi atum ke hako pen ta khei chinghonpik nangji. Khei lapu-an kechinghon nangji latum ke hem isi ateng kechinghon nangji. Lapusi hala jir kedam ke adon adon si kerap dam. Arni kevangsi adon adon kerap dam, mar riso ejang atum chinglung thi longle, hala rong asar hukum kesong amat adon adon kerap dam, putsek ponpo, ingkoi. Lapen barlon kedingso kali, ingrup 18, ingrup 19 abarlon si kepon. La barlon ingkoi helo chiri isi lo. Putsek ingkoi sompo. Lake labangso adim si riso ejang, okorjang bang krepho, risomar bang krepho dak jir kedam akam klemlo, arni kevang keklem ong amat atum kelak thulo, amatsi latum, par klem nangnelo itum lahai ajir kedam akam klembom nangnelo, chinglu chingthi longle, lak thu huilo pu amatsi, kene Phankri pu abang rong asar aphan than damdetlo. O riso ejang nu keselep lo, ri jir kedam ta, don don kerap dam, lapu-an ke un-elo pu amatsi, dak ke ilitum along, la Kharjong pen kepiri dun koklo. Nangtum jongsi lapu cherap cheroi redet, chinghon thekthedet, cherap redet pulote, nangtum ke kethilo. Kharjong kethilo. Kharjong thi-etlo, aphi abang ke laso Kharjong cheplang do, Thero cheplang-etlo. Lapuson ansi, Cheleng athepai along ta lason alamthe klangroklo. Thilot aphi ke Thero cheplang ple, thithe ako si kecheplanglo. Thero kali lake monit ke, monit arjelo, bonta Kharjong abangsi Thero pu. Lake ilitum aphan Kharjong Angthir Pothi Ningri pen nangthan dunlo. Lasi ilitum sot recho ta ilitum along recho chobomlo. La-anta ilitum sot recho chevangthuji pu, Harlong Inglangji, Longlengpum arki do-i sop chekok thailo. Voti arong vangji chekok-etlo. Ilitum non menang research atum than thek lake. Chekok-etlo non sot recho ilitum alongsi dolo. Si non ilitum aphan pap akangsai pirthe along kevan rappetji, seta sot recho ke ilitum aphan chinghonpik, Pothe Kangtang ilitum aphan chinghonpik, Pothe Kangtang ke English pen pudamte Father Almighty God pulo. Lake kangtangnei arnam lo, pinchong recho lo, Hemphu lo, lahelo, ingthirpik. Lasi la ilitum arnam, Pothe Kangtang, ilitum aphan kosonsi nangpejokji ma, ilitum aphan lahai atimo si ning nangpachibibomlo. Nangtum chere non, pirthe ke, nangtum akhei ke, ne nangchinghonpik, seta nangtum lapuson ke klemri, nangkhei chinghonpik tu pusi, akhei kechinghonpik ne Sambipo Timo along, Longlengpum chingthangpo puta, long kechohang dam, Lengpum chohang dam pidundedet ajoksi, along Lengpum chingthang loklo. Hala ru chingthangpo Timo jongsi ilitum thum dam pulote, ru kechovat dam ke pap ave, bonta la ru dukang thu peme medet pusi apap de chot pusi ketok. Ante ilitum labangso Timo langdam lonang. Khei lapu-an kechinghonlo, aru chovat dam ke pap ave, hala Israel atum ta sok kerot, ahemphu abang rot-et longle. Bikang tu hala keduk atum ta apachorot nangpo, lapu-an ta kebi. Hala, anggur athe ta lik dam-eri abang keduk atum pacholik nangpo. Lasi hala pen kachinglit dolo, haladak ta nang barlon kepun chopabri pon ketok do. Lasi labangso alam ateng lote barlon kepun kechopap pusi barlon chingthangpo ta kedolo. Lasi lahai pen ilitum pap akangsai phere meme ilitum akhei along Rengbonghom arni ke lake 1400 AD malom alam lo, ta Rengbonghom ahut ke Senem Manai Kangsai pu, Senem Manai pu lake kangsai, mane meklangno choklemdet abang aphan ta apran endet. Si la apran endet an an akam keklem ke ilitum akhei along kopi pusi lason phere meme pap akangsai kedokoklo. Si ilitum konat pen lo kevang, kopi akhei lo, ilitum non ladak India along Hindu adhormo ke pirthe akhei do-ansi kachingbui, pirthe adhormo do-ansi non Shivo pen Vishnu ke Hindu arnam kali pusi kipu. Lake Aryan arnam kali pu. Shivo ta Aryan arnam kali, Vishnu ta Aryan arnam kali. Nanglitum labangso alam chini pu neli along a-books do, ketok atum do. Neli lahai neli along ta pangrum pen neli research keklem ke. Lasi lapusonsi neli theklonglo je Karbi atum kopi akhei lo, lapen konat pensi kevanglo, ilitum Israel pensi kevang, lapen Aryan pen Israel kachingbui ajoksi ilitum Bamon po pu ahoi atemo dokoklo. Lapen non ilitum langdam sedang, ilitum akhei Ramayan pen kachik raplok ason dokok ajoksi ilitum ke 500 BC ahut pensi India nangle-etlo pu ilitum si putheklo. Ilitum ke khei barim binonglo India ke. Lapen North East along ta ilitum akhei ke khei barim binonglo, ladak hala 200, 300 AD along pen ta Karbi atum hala Norkahur ke Danop pu akhei pusi pu, kita halatum Kirat akhei pu. Kirat pu akhei ladak ke hako ahut North East along menang an akhei kachingrumdun Nepali Karbi atum ta hako ke khei bet ta hongpo ji pu do. Nepali Karbi khei bet pulote hala Kirat akhei along helo. Aphi thu abang ke Mikir pu Karbi atum ha kachipu do. La Mikir pu akhei atum abang latum an ako alam isibet si nangmanlo. Bonta Nepali atum abang ke Aryan alam enundetlo. Lasi Nepali alam ke non Aryan alam lo. Lasi halaso ahut pen ako langdam thu sinang Karbi atum recho kecho cheng koman ko-an ason lo pu, itum ritarliplo pulote la Dimapur along recho kecho ta basa keding pu lake 640 aningkan si recho kecho pu lason anta Karbi atum research pen ketok atum do. Tangte Kosari atum Dimasa amen pensi Dimapur pu bang kali. Dak ta Dimoria Karbi pensi Dimapur nangkeman pusi bang kipu. Lasi hala 640 AD aningkan Karbi atum recho cho-etlo dak Dimapur along ke. Laso pen aphi 1000 AD si Dimasa atum kevang lang. Lasi Karbi atum ke recho angthun vangbom vangbom pen Ronghang atum recho cholo, latum ta ha sining pensi kevangpo. Sining pensi Ronghang recho ke kevang. Lapen Kaji Ronghangpi ta sining ta damthek ako chevangdun thekpo. Kopi pusi lahai atemo kedokoklo pulote ilitum theklongji, 880 BC malom Elijah pu inut Israel amonit lake chithepin sining damji. Lapen labangso aphrang ta ningkan 2300 aphrang ta inut amonit Enok pu abang ta chithepin sining damji. Hala kechithepin sining damthek amonit Abraham pu arni ke ilitum abang ke sum pen sang pusi irdunlo. Ta la Abraham ke lake sining do pusi kekroi. Lake sining thilot aphi sining dam nangji, lapen sining si hem binongpo. Ilitum Karbi atum ta chom me phang me, chom rong me, ilitum ta thilot aphi ta dam longji. Arhi arje lote. Lasi ilitum ta kereng mepik adim ke ha chom arong helo. Lasi ilitum akhei ke hala Israel pen ajutang menang temu heihui ta kachingli dam dopiklang, neli lahai abang than amji pute ongpiklang, kachingli heihui abang ke neli ketok 10 minutes vet Zoom kedodun hor ketok ta a-book neli dak chibitan, lahai ta purhi damlo pute apor enpikji, ja pen ako ilitum lam kachinglit ta, Hebrew alam pen ko-ansi kachinglit ma neli dak English pen ketok pon do, lapen phurkimo kachingthum dam alam abang ke neli non a-philosophy pen ja sap than hoi hoi cholo, seta than etji pulote dingpik, nanglitum chini ingtungduk pulote neliphan phone pen arju tame, lapen nanglitum la research paper nanglangji te nanglang tame, neli along research paper non vangbomlo, hak ke non neli along ta pak pho do, non pak phli ta nangle-etlo. Lapen ako non halatum ke printji ta dopiklang. Lasi ilitum akhei aphurkimo ilitum chingthumlo pulo tangte ilitum ke la bhul helo. Geography, history along nanglitum longle. Pirthe aphurkimo longle. Karbi aphurkimo alongsi pirthe aphurkimo ta kelong-etji. Karbi aphurkimo lapu-an kangchu. Karbi atum ajutang la-an kangchu. Pirthe Aryan atum ta Karbi atum pensi kecharlithu. Aryan atum aphan ta ilitum si aguru keman dam. Ilitum si kethan kapere atum. Pirthe monit do-an aphan ta ilitum si kethan kapere atum. Karbi atum ke hako pen ta pirthe dhorom khei nangkeplangcheng, monit nangkeplangcheng, phurkimo keplangcheng arni pen kopi adhorom lo keman ke pote marat mareng avi kepi helo. La marat mareng avi kepi asai karkli la non pini an ta ilitum arklibomlang. Lasi hala Philippine bethe ta lapuson se karkli, hala Israel akhei hapu bethe ta dolo, pirthe chijik hoklo, labangso akhei atum Arnam aso, Arnam chinghonpik apotsi Israel atum aphan arnisi pangrumji pu. Neli kipu alam nanglitum ning oi nangne, je Israel puke phurkimo si neli kangthum namchot, ilitum Israel chekrong nang, ilitum Mikir chekrong nang pu aphan neli research klem kali. Mikir ta chekrong nangnelo, Israel chekrong nangnelo, ilitum Karbi pu chekrongpo. Ilitum Karbi akhei lo, Karbi pulote ilitum charjumepiklo, Karbi pulote lahelo, ilitum akhei amen binonglo nonke. Sita labangso Karbi pu amen aphurkimo konat pen nang keplang ke pulote China pen kali lake. Karbi puke ha pirthe kecheng pen ta ave. Lasi Karbi pu komantu masi nangplanglo pulo tangte Israel atum 800 BC, Israel pen nangbarphlot aphi si tovar ebengsi Karbi pu alongri do Armenia malom. Haladak pensi Karbi atum akur si chir cholang. Non Israel along ke akur kechetok ke Karbi pu. Mane akhei amen ke Israel. Lasi lapuson ta nonpu ta dobomlang. Karbi, Mikir pu ke ako ke khei amen kali, akur si tokchot. Lasi la Mikir pu nonpu ta inut banghini, menang ningkan aphrang Mikir pu chepu atum do. Lapen Karbi pu chetok atum do, akur si krongchot. Lasi non labangso akhei, Karbi pu akhei, kopi akhei lo pulo tangte, hala Amri Karbi atum ka-research damthu abangke Amri, Rongkhang lapen Chinthong. Lasi hala Amri atum ke hako latum abarim piklo, latum abang cheputhu abangke netum si abarim nei, netum si japi jahoi kerai atum lo. Karbi atum alongri, Karbi atum aphan nangphun kerai. Ahoi border keton, hala pu chomang kedai ahoi keton atum lo Amri atum abangke. Laso adung abang Chinthong atum abangke dawai keselam atum lo, keso kelang thek atum lo. Lapen laso aphi Rongkhang atum abangke recho arong kekim atum lo. Rong kapithir dak ke ingsamjin pen chebong jokphlot badu akhei ta avelo, dak ke rong kekim pathir nang pu adim lo. Lasi hala Karbi pu alam abangke Amri Karbi atum keputhu abangke arta kekom 13, ningkan 13 pen ningkan 19 arta, risomar kangduk atum aphansi Karbi pu keputhu halatum abangke. Lasi la research paper along ta bang lasonsi ketok. Lasi labangso alam nanglitum munthi damtha, je ilitum research damlo pulo tangte kosonsi Karbi pu amen nangman ma, Mikir nangman ma, ilitum elam isivetlo, ilitum ejutang isivetlo, ilitum aphurkimo keplang ephi adim isivetlo, non pini chetini-etlo, ilitum aphusar atum chinilang la. Lake chini apotsi halatum abangke itum Mikir lo, itum ke Karbi lo pu chepubomlo. Lasi ilitum abangke la hini amen ta Mikir ta Karbi lo, Karbi ta Mikir lo, la hini amen isivet akhei lo pura ilitum pachethang thu nangpo, labangso amen pen ilitum non National Commission for Scheduled Tribe along ta alo pidam nangpo. Ilitum ke Mikir Karbi ke isivet akhei lo pusi peplang nangpo. Kali tangte Arunachal ke Karbi chekrong rong te indigenous kali nangtum pudetlo. Lasi ilitum ke kesung lo. Lasi non ke Mikir pu ke constitution along recorded. Si ilitum Mikir ta ilitum aphusar amen lo. Jongsi ahokpet ilitum aphusar amen pulo tangte, dak ilitum aphusar abangke chengton maret ateng lo. Ilitum la Mikir amen, latum ke Amri, Khumri, Simri pulo asonsi chepudun amen ke-ong. Lasi hala non kedobom atum ke Jews pusi chepu, Jews pu ke Judea pu akhei lo. Halatum ke Yahudi pusi chepu, pusi English pen ke Jews pudundetlo. Hala ilitum ke Jews kali. Lasi hala Jews atum ta Israel lo, sita Israel atum ke Jews kali. Ilitum ke Israel, kurkep atum ingbodet atum lo, ilitum ke Jews chepupelo. Jews kali ilitum ke. Lasi ilitum abangke non pini Karbi pu amen chelonglo, Mikir pu chi-irlo, ilitum la jutang do-an kepangbar damlo pulo tangte lake ahok lo, lake ilitum than un-elo, lake kachobai kalilo, lapen kali pu un-e pinlo. Lapu-an aphurkimo ilitum along do, lasi neli lahai aphurkimo alam kethan am pepleng-et un-e menmen ke, lahai nanglitum chini ingtungduk pulote, phurkimo nanglitum nanghumri non, nelitum along ketoktang dolo, lapen lahai son pharo sose kachinglit do, seta la-an ke kosonsi neli kethanpon non le, lasi neli ke la a-philosophy si than damchotlo. Athe international philosophy akangchap atum abang German philosopher Second World War aphrang ketok kitap an neli purilo. Pirthe along kosonsi Israel atum kekroi a-philosophy kevang ma, pirthe along pen chengsi laso abang sop sot recho atimo heihui seta hala longle chete, Billy Graham kaprochar ke sot recho amahang thek ke pirthe angbong chitim along, lake ok-ik ta kali, ok kelok kali lake, Western amonit ta kali, Eastern amonit ta kali lake, pusi kipu. Hala sot recho ke ilitum asot recho. Ilitum ke Christian le dun, Christian pu chipu nangne. Ilitum pilo chipu nangne, sot recho arat pu. Bible pu ta pudunri, lake Bible pu ke sot recho lamchap kangthir, atimo kangthir, mate birta keme pule irdunnon. Lapu-ansi bang America asor neliphan nangthan. Nangtum ke sot recho arat lo, nangtum ke sot recho arat kangthir lo, nangtum alo thui ta Sot Recho aluthui lo, Hemphu Kangthir aluthui pule irnon ponsi nangkipu. Te ilitum akhei ke Arnam aso pusi Arnam nangchinghonpik, Arnam ilitum apap anta nangdiyaji, ilitum diya chohang lote. Ilitum hala Hemphu, Langmingpo pen Pothi Kangtang aphan ilitum chematha damthu tha. Nanglitum Karbi keplang alun heihui along ta ilitum Honghari alun do, haladak ta Pothi Kangtang Hemphu Langmingpo helo Karbi aphan kerai abang pu anta ilitum non put chipu bomlang. Tangte non ilitum la Karbi atum aphurkimo kachingthum pulote arsikpik lapen lake ho pirthe kecheng ahut monit keplang cheng arni pensi nangkeplang hala sum pen sang pu ke-ir ke sum, ilitum ke monit pu ke lake Aryan alam. Monu pensi monit pulo. Sita ilitum Karbi alam binong ke sum, sumsi pusi monit pu. Lasi sum pulote hala Hebrew alam pen isibetlo. Hebrew atum ta Adam pu ke, Adam pu ke amen kali, monit pu. Adam mane monit pulo, la ilitum ta sumsi, sum pulote monit pulo. Sum pen sang pulote halahelo, monit keplang cheng, ilitum aphusar lo, pusi chipu. Te monit keplang cheng, monit nangkeman cheng pinso arloso aphusar helo, ilitum aphusar lo. Te ilitum along ke monit keplang cheng atemu ta dokoklo. Ilitum along ke hala Noah atemu ta dokok. Christian atum ta Karbi pensi kecharli chot pusi abang Noah atemu kethek atum ke kethan thu. Non ta monit thilo te Noah atemu lunlun lote, Noah atemu lunlun vek nangji. Lasi kethitang kharyong ta ning samji pu anta kipu. Lasi lake Chinthong asor non puta lapuson atemu dolang, lapen hala hem charon kekim dam ikir kitap along heihui ta ketok do. Lasi ilitum Karbi atum kopi akhei lo, chimunthi peme tha. Karbi akhei aphan Arnam chinghonpik, ahirjume kipi thepik, labangso alam chematha dam tha. Ilitum la peng karkli pu ahut setame labangso Arnam ahirjume, Arnam akechak apot chematha dam, chiphur dam bomlang non puta. Lasi ilitum aphan Arnam kopusonsi khei kangthim nangkepaman ma, longri ave te khei kangthim manme pu abang kali. Ilitum ke sociological nation, mate ilitum ke khei, ilitum ajutang pensi, ilitum alam iki pensi khei pilo, khei kangthimlo pu ilitum chipu-unlo. Lasi la jutang heihui, lam heihui, ilitum chingthum peme, non ke ilitum akhei kopi akhei lo ma chichini peme sinang, labangso aphansi nelitum research klemlo. Ilitum akhei aphan ke ari pi repa nangpereng thu-etji. Mo arnisi ke ari pi oisi, la ari pi kador sopik, lasi kethilot abang aphan ta ari pi abang aser pu hum thusi, aru pip thu pemeji. Thilot aphi la me phlong dam seta ari pi abang ke aser pu ador sopik. Lasi ari pi anang pereng thuji pu Arnam kipu, enei le kipu kalilo, ari pi ta reng thuji. Ilitum aphan ke Arnam kechak Hemphu Langmingpo, lapen Puthe Kangtang nangkechak ke, ilitum akhei aphan ke ari pi repa nangpereng thuji pu, ilitum akhei ke labangso abang, ilitum chichini thu peme nangji. Phurkimo along ilitum langnam peme ra, labangso phurkimo ilitum chematha dam thu sinang, ilitum ke hala chap chechodet tema pu akhei lo, ilitum pini musera pu alamthe ta, ilitum labangso musera pi aphansi kipulo. Lake isi alothui amen lo. Musera pu ke hala Hebrew text pusi kipu. La Hebrew pu alam lote nanglitum arju sele thuji akhei kaprek pi pisi pangbar nek pangbar nok ma puji. Nanglitum Bamunpo atemu pusi Karbi phusar ke Bamunpo pu pisi chipudun lonte. Hala Bamunpo ke itum aphusar lo pote hala Hebrew atum abang aphansi Bamunpo ilitum kipudun. Lasi hala Hebrew akhei ilitum alam pen ko-ansi kechinglit, ilitum aphusar pen, atemu ajutang pen ko-an kechinglit do, ko-an kachepho do ma, nelitum research pen longdamlo. Si Israel akhei pu neli pudam ke aphurkimo si kangthum chot. Ilitum pini Israel kalilo, colorful lo, neli dak isi a card kevan do, je the house of Israel is totally distinct from Jewish people pu. Jewish akhei pen Israel akhei ke prekpik pu. Latum ke prekpiklo. Non ke Israel ke pirthe akhei along chingbuidun amat, akhei kaprek kaprek cheplangdun amat, colorful lo non ke abang ke. Ta Jews atum ke hadak si chedobomlang, halatum ke sot ichu aphan ta dengde, halatum hala phusar adhorom ta rimpe meme, lapusonsi mandet. Lasi halatum jok longji ma. Avi bu bet pap jalongle pusi, halaso ha Arnam pirthe phurkimo peplang ahut pensi keningje. Te Arnam alam along pulo, avi bu bet pap jalongle pu non pini, avi pi bu bedet te kosonsi kechokpo. Lasi ilitum Karbi atum aphan non pini arni anta avi kepi bu bom athe kopi apotlo pulote la, avi kepi bu ke arnisi sot techo pirthe nangkacheji, lake sining abo lo, pirthe avi buji, sot techo avi ador sopik pensi monit apap an pejokji. Labangso alam kepaklangji aphansi, volok se karkli, mate hala bi kethu la kene peng karkli, peng karkli ke chekema bidoi pet pu. Labangso alam konatlo kelong Bible along Leviticus 17 verse Chapter 17 verse 7 alongsi ketok do. God demons pu. Mane hala ke bi chi-i pu. Mane chekima bidoipet pu. Lake lapen Hemphu abui pusitame ilitum Himalaya Anglong aphan kali, hako ahut la ilitum Mikir akhei atum abangke hala Israel do-an akhei atum pen angtan dodunkok amat, la angtan Jordan parai kapdun longledet amat, Jordan pu parai dokok amat, latum abangke mo aphi ke netum ke, netum aphan nangvar chor pu nangtinedetpo, nangtum ke Israel akhei kali pu nangpudet na pu ma Hemphu abui pu chikimtan. Amat laso Hemphu abui ke, abui ke bui vekve. Seta aning arlo dokok aphurkimo chingthumbomsi pini an Hemphu abui chipubomlo. Jo lahaihui atemo ilitum langdamlo pute, kopi apotsi Hemphu abui ke chipudam ma, kopi apotsi chekima bidoipet pu kipu ma, lahai an ta alamthe long-etlo. Lasi nanglitum munchidam pemetha, ilitum kopi akhei lo. Nanglitum aphan Israel chekrong tu pu neli pu kali, Mikir chekrong nangji pu kali. Mikir chekrong nangne, Israel chekrong nangne, itum Karbi lo. Karbi alam, Karbi ajutang pini chirimbomlo. Seta ilitum Arnam ke puthe kangtang, Hemphu Langmingpo pen puthe ningri, ilitum Arnam bang kethom do. Lake kangtangnei pirthe along ke, pirthe det rat kechari abang lahelo, labangso Arnam helo, pirthe non det rat charibom. Ilitum theklong ma, theklongle. Sot recho ilitum along recho chobomlo, ilitum theklong ma, theklongle, theklongle ta recho chobomlo. Kosonlo recho cho ke? Asot dut abangsi pirthe pahemphuji. Nang sakor keman abangsi arleng kethe manji. Modi ason hala Prime Minister hoi ni tan abang le recho cho kali, recho cho Karbi atumsi recho cho pirthe ke. Hala puthe kangtang abang kekroi, sot recho aphan kekroi abang ke nang pirthe recho chobomlo. Latum arisim ke seranok helo. Lapen latum ke labangso pirthe along ingchin kaibong si otdong. Lapu-an si ketok. Ingchin kaibong otdong si tibuk thengrai rai una, lapu-an kangtang ajakong Arnam nangpi-etlo Karbi aphan ke. Te Karbi atum arideng kopilo do non ke? Seranok do, ingchin kaibong do. Kopilo lake? Lake Arnam nangkepi ajakong. Si pini Karbi atum hemprek sita chelongthuji, ilitum puthe kangtang amen an sinang, sot recho amen an sinang, chardom sinang ilitum. Ilitum apap pen chepejok sinang. Ilitum aphurkimo chingthum peme sinang. Ipu ipa aphan chington bara ha chomrong nangkatpijui, lason keklem nangnelo. Lasi ilitum pini hemprek ta kelongpo, lapu-an bak le ilitum klemlote. Karbi aphan ahirjume Arnam kechak thepik ave ave ta angthun chimitme labangso ahirjume akangjinso lapen kechak ke. Lake jut un-e, lake Arnam kechak, Arnam ahokpet bak kechak alam pechekok vekji. Bonta ilitum abang ke labangso abang chechinine det ajoksi pini arni ilitum ove kethom ove phli hala associated apusar aphan kopi pusi chematha nangkok ma, ilitum hala kechokche apap do-an ke ladak si do-etlo. La iphusar along ke apap an ke associated abang darchak nangpo. La ilitum chekemu dam nangkoklo, chingthum nangkoklo. Pini ilitum Arnam angno diya chohang-e te nangdiyaji. Pap pen kepejok abang si Hemphu pu. Monit aphan a-ok avi pejok chot le Hemphu kali. Arnam ke pirthe Hemphu lo. Arnam ke kangtangnei abang lo. Seta monit atum aphan kesung ke pap helo. Keso ke-un-e do-an, pirthe kesung ron mei do-an pen kejokji pulote, e pap pen jok aphrang nanglang. Hala pap pen kepejokji abang ke sot recho Hemphu Langmingpo helo. Lasi, pini arni neli la kethan tang alam athak aputhak kepeklar thu. Nanglitum mathalo China pensi Karbi kevang pu. Konat pensi kevang ma, labangso alam munthi dam pemetha, geography ta puri non nanglitum, history ta puri non, monit keplang chenglongle chete helo, hadak pen kevang si pini Karbi atum ke kaprek akhei nangchepharlolo, Karbi Mikir pu amen nangchirlo, labangso akhei kopi akhei lo, Aryan atum pen chingvui si Bamonpo pu ta amen chelonglo, itum aphusar ta Bamonpo helo pu chingthum namlo. Seta pini arni ilitum manghu nangne, ilitum kopi akhei ma, ilitum aphan Arnam ahirjume abang ke ilitum chematha dam thura, ilitum puthot Arnam ahirjume chohang thu sinang, nanglitum along, kadokave Karbi akhei along, puthe kangtang, Hemphu Langmingpo pen puthe ningre ahirjume kadokave Karbi akhei aputhak pedonang, Karbi apap do-an kecham pangthir sot recho avi pen papangthir ra, Karbi akhei aphan pini kheipi, khei kangthim peman lonang, Karbi akhei aphan papangthir ra, Arnam aso peplang thu lonang, Arnam ke ari pire panang pereng thu arji pu lapu-an ahirjume Karbi along pevang lonang, neli lam lapu-an si la ingdeng isi abang ke nanglitum hala kedamtang alam an kepeklarji aphan thanlo, lapu-an si neli than pen nanglitum aphan pachini thulo, nanglitum kechinine do-an ta ingthum thunon, aphurkimo nanglitum chini aphan bor-i thunon, neli ta nangcherap an thupo, neli del kechok ule, nanglitum si kethek muchotlo, Karbi aphurkimo along alam an pangrum thura, ilitum chiri thu sinang, neli lapu-an si non, neli lam ingtonkoklo, kardom. Karbi pen neli hala sot recho alam than dam pejutlang. Mane ilitum asot recho komatlo pulote lake Hemphu kangthirpik abang apap kave pin abang lake jakong thepik abang kangtang nei arnam lake. Puthe kangtang pen homanlo. Kangtang ke muthe labang ke Hemphu Langmingpo pusi amen. Hemphu pulo Langmingpo. Mane lake lang athak langmang pensi kevangpo. Laso apotsi Karbi atum Langmingpo. Lake hala 500 BC ahut, 525 BC, 548 BC, mate 84 BC alongsi labangso alam Langmingpo pu alam ketok. Lapen ke amahang kethek ke 5 BC alongsi amahang kethek. Laso recho kevangthuji ahut kopilo cheplangji, Karbi atum an aphan nangpangrumji, alang recho choji, alang ilitum aripi ripa pereng thuetji, ilitum kejut un-e chethelongji, bonta kangsai abang phere memeji, halabangso angsi ahulik thepik ahulik selamji, labangso ahulik athak rusit pen hinglok angsi adondon selamji. Rusit asonsi dondon hinglokji, ladak apap kedo atum an ke ladak teroi sita parun-edetsi la hulik jang-etji, apap kave atum ke labangso ahulik teroi pen parun-detji. Labangso ahulik arlo pilo kedo ke phirui sangman lo, lake chek sopikpik lason apihi dolo, lapen dak hi-i, aripi ese hi-i atumsi plengsetlo, bhut atumsi plengsetlo. Lapen halabangso ahut laso recho kangvaiji, kangsai pu alam lake, lake phere meme alam lo. Lasi sot recho malo pulote Arnam lo, Arnam si kangsai abang ke. Arnam ke monit apap diya un, nangpap avelo pu nangpu un, lapusi ilitum asot recho ke ilitum apap kadiya un abang, bonta kejoi ke kali. Apran si pi nangkok, sot recho thi nangkoklo, lake itum apap anam thi nangkoklo. Pima ilitum non puta se karkli, vo kethat, pha kethat, bi kethat, avi kepibu ke lake ilitum apap anam si kebu nanglo. Lake monit ta apran si pi nang athe ilitum pirthat karkli along ke sining kiripo longle kiripo akorte apok abangsi phak longhong pinchong do si kethat ke. Lasonsi non pini anta bamon puning me ta supo apok abang dan kepidam. Monit aphan anta thatset anta kipudam ke Arnam abi pu. Ilitum peng karkli ahut ta bi ke Arnam abi pu aphrang pangreng pon ingkang ni thom pangreng si kethat that ase karkli ahut ke an. Lasi avi kechipi nang avi bube te pap diya longle, sot recho avi ke ador ke sonai lo, marat mareng avi pen ke monit apap cham un-e apotsi, sot recho avi kebusi, pirthe Karbi apap an kechamji aphan avi bu nanglo, pini Karbi akhei pap pen kejokji ajakong sot recho avi lo, ilitum labangso ador kesopik ajakong kethepik avi pen, ilitum apap checham lonang, pap chekobir non abangphutin Karbi ta, neli kadokave Karbi aphan sot recho ahirjume pidonang, kadokave apap pecham nang, Karbi apap an pavedet ra Karbi akhei aphan kejut un-e chethe pen, kejut un-e ning karong ning kangsam papilonang sot recho le, Kharjong kangthir pen abangphutin aning arlo pevang ra, kethan kapere abang sot recho methang keja abang, ilitum aphan kevi abang keme, alang ilitum aphan lapuson ahirjume pipinang, neli lam lapu-an si kangtonlo, kardom.